44,000 o bobl wedi byrstio, wedi byrstio. Gwestau'n cael eu gwerthu bron a postio i gael prynu dyfodrwy. Sgair sy'n dynodi ein briodas dragwyddol. Gofnod o gyfnod sy'n byth yn darfod nes bod yr alpha a'r omega dyfod am y tro ola yn harwain yn fuddugoliaethus, un harwain yn fuddugoliaethus o gyneddus. Chwiliad y hun bobs i bach. Bêl-droed yw bywyd, ond rhaid I mi weithio'n ddiwyd. Mae brwydro'n galed, rhedeg nôl I amddiffyn, a helpu fy nghydddyn I siarad y Dduw. I fod yn agos at Dduw.